Hnub no peb tus tub tuaj tham hluas nkauj lawm, nws tuaj puag nram Hab Nuaj tuaj, tuaj deb tag zog li, tuaj ntsib peb tus hluas nkauj xwb nyob pem toj siab no. Zoo siab tshaj plaws. Hnub no peb tus tub tuaj deb tsis deb tuaj, tuaj ntsib tus hluas nkauj xwb no xwb na. Tus no Hmoob no mas muaj siab txog tas lawm, nyob deb tsis deb tsis kav kuj los tab tau xwb, muaj siab tiag tiag. Peb los mas tsis, hais lus tej los rau peb mas. Maj mam tham mas. Maj mam muab ntsev ntxias yeej nyiam thiab yom. Zoo nraug tsis zoo nraug na, ntoo iav dub los xwb. Ib hnab nyiaj npas lus nyiaj nraum nraub qaum, ib npas lus nyiaj no xwb. Los Meskas los, txiv ntxawm, los Meskas los. Koj los puag tim Meskas los nres kiag rau nram Hab Nuaj puas yog tub? Tus no yog nraug Hmoob Meskas na, nws nqis dav hlau los nram Hab Nuaj koj, nws caij tsheb kas los rau pem toj siab no na. Tib tus me ntxhais Maiv Paj no xwb ntag mas. Peb tus ntxhais no zoo nkauj tshaj plaws. Dag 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 peb tus tub Hmoob Meskas no, tub Hmoob Meskas tej los lawm. Tsam no nws chim tias nws puas nyiam yus tiag na. Nyiam ces cab kiag mus xwb mog.